Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, très grand morceau de Prince. C'est un morceau qui est composé normalement de deux parties, un couplet et un refrain. Moi, je vous propose aussi une intro, et pour le jouer dans sa tonalité originale, il va falloir mettre le capot en 1. Alors avant de commencer à jouer l'intro, je vais vous montrer d'abord les accords qu'on va utiliser tout au long du morceau. Il y en a simplement 5. Le premier accord, ça va être un La sus 2. C'est comme un La mineur, mais sans l'index. Ensuite, on va avoir un Fa dièse mineur 11. Le nom fait un peu peur, mais en vérité, il est assez simple à faire. On va prendre l'annulaire et on va aller sur la corde de La, case 4. On va aller en dessous avec l'auriculaire, corde de Ré, case 4. Et enfin, on va mettre l'index sur la corde de Sol, case 2. Et on joue à partir de la corde de La. Ensuite, on va avoir un Mi majeur. Suivi d'un Mi septième. Et pour ça, on va utiliser l'auriculaire et on va le mettre sur la corde de Si, case 3. Tout en restant Mi majeur. Et le cinquième accord, ça sera un Ré sus 2, donc c'est comme un Ré mineur mais sans l'index, et on joue à partir de l'accord de Ré. Alors pour commencer l'intro, on va se mettre en position donc de La sus 2, on va le jouer une fois vers le bas. Ensuite on va rester dans la position de l'accord, et on va devoir jouer les cordes de Ré, Sol, Si, Ré, Si. Ok, sans parler et lentement, ça va nous donner ça. Pour commencer... À la suite de ça, on va devoir jouer la corde de Mi aigu, de Si et de Ré. Et ça, on va devoir le faire 3 fois d'affilée. Donc lentement, ça va nous donner ça. Donc lentement, en tout, le début de l'intro, ça va nous donner... À la suite de ça, on va faire un Fa dièse mineur 11, on va le jouer une fois vers le bas et on va compter 2 temps. 1, 2, on va rester dans la position de l'accord et on va devoir jouer la corde de Ré, la corde de Sol, de Ré, de Si, de Ré, de Mi. Ok ? Ré, Sol, Ré, Si, Ré, Mi. Lentement, ça va nous donner ça. 1, 2... Et pour finir, on va jouer la corde de Ré, la corde de Si... La corde de Sol, ce qui va nous donner pour terminer. Et ces 3 notes-là, on va les enchaîner un peu plus rapidement que le début. Donc en tout, pour le Fa dièse mineur 11, ça va nous donner ça. 1, 2... À la suite de ça, on va passer au Mi majeur, on va le jouer une fois, et on va aussi compter 2 temps, ça va nous donner 1, 2... On va rester dans la même position, et on va devoir jouer la corde de La, la corde de Ré, la corde de Sol, la corde de Ré... Et la corde de Sol. Sans parler et lentement, ça va nous donner ça pour le Mi. 1, 2... Et à la suite de ça, on va devoir jouer la corde de Si, la corde de Sol, la corde de Ré. Et ça, on va devoir le faire 2 fois d'affilée, ce qui va nous faire lentement. Et on va terminer en rejouant la corde de Si. En tout lentement pour le Mi majeur, ça va nous donner ça. 1, 2... Et pour finir l'intro, on va aller sur le Ré sus 2 et on va le plaquer une fois et on va compter 2 mesures de 4 temps, ça va nous faire ça. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Donc l'intro en entier, ça va nous donner ça. Et à la suite de ça vient le couplet, mais avant ça, je vais vous montrer le rythme qu'on va utiliser lors du couplet et lors du refrain, ça va nous donner ça. Bas, bas, silence, au bas, au bas, au bas, haut. Ok, je vous refais plus lentement. Bas, bas, au bas, au bas, au bas, haut. Je rappelle encore une fois que les coups vers le haut ne vont concerner que les 3 cordes aiguës pour avoir un bon rendu sonore. Donc ce rythme-là, je vais vous le faire très lentement sur le premier accord, le La sus 2, ça va nous donner ça. Bas. Bas, silence, au bas, silence, au bas, haut. Et le dernier coup vers le haut, en fait, je vais lever mes doigts pour aller vers le prochain accord, et ça, ça va nous permettre de lier le rythme. Et donc pour la première partie du couplet, on va devoir jouer le La sus 2, avec le rythme une fois, suivi du Fa dièse mineur 11, une fois le rythme aussi, le Mi majeur, une fois le rythme aussi, et enfin le Ré sus 2, une fois le rythme aussi. Donc sans parler et lentement, ça va nous donner ça.
ensuite vient la deuxième partie du couplet. On va la commencer exactement de la même manière avec le La sus 2 et le Fa dièse mineur 11, avec une fois le rythme chacun. Ça va nous donner ça. À la suite de ça, il y a le Mi majeur, mais cette fois-ci, on va changer de rythme parce que c'est un moment de tension dans le morceau. Vous savez, c'est la montée qui fait. Ok, et pour jouer ça donc, on se met sur le Mi majeur et on va devoir alterner tout simplement les coups sur les cordes aiguës et les cordes graves, et on va le faire sur 4 temps, ça va nous donner ça. 1 et 2 et 3 et 4 et... À l'issue des 4 temps, on va rester en Mi majeur, mais on va ajouter l'auriculaire pour faire un Mi 7ème et on va le jouer 2 temps. 1 et 2 et... Et à la suite de ça, on va aller sur le La sus 2 et on va le jouer une fois et on va arrêter le son. Et à l'issue du La sus 2, il va falloir compter 2 fois 4 temps pour commencer le refrain. Donc rapidement, je vous joue la première partie et la deuxième partie, donc le couplet en entier, ça va nous donner ça. Le refrain est composé simplement d'une seule boucle et on va le commencer avec le Ré sus 2. Et lui, on va devoir jouer 2 fois le rythme dessus, ce qui va nous donner Ba, Ba, O, Ba, O, Ba, O, Ba, O, Ba, Ba, O, Ba, O, Ba, O, Ba, O. Ok ? Ensuite, on va passer au La sus 2, on va le faire une fois le rythme. On va passer au Fa dièse mineur 11, on va faire une fois le rythme. On va passer au Mi majeur, on va faire 2 fois le rythme. Et à l'issue des 2 fois sur le Mi majeur, on va rester sur le Mi, on va faire exactement la même montée qu'on a faite lors de la deuxième partie du couplet, où on va devoir faire 1 et 2 et 3 et 4 et 1 et 2 et 1, 2, 3. 4, 1, 2, 3, 4, et ensuite, eh ben on reprend le couplet. Donc rapidement, je vous fais le refrain en entier, ça va nous donner ça. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. To see you laughing, purple, purple rain. Et donc comme je vous le disais, on compte 2 fois 4 temps et ensuite on reprend le couplet. Et tout au long du morceau, donc c'est une succession entre couplet et refrain. Amusez-vous bien avec ce morceau, je poste plein de nouvelles vidéos par semaine, donc n'hésitez pas à en parler autour de vous, à vous abonner, à liker, à partager, à commenter. Et merci encore une fois à ceux et celles qui me suivent, ça me fait rudement plaisir et ça me motive à poster très régulièrement. Donc voilà, ciao. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain.